Pengen ngadoin istrinya saat hamil. Nih, ada fetal Doppler ya. Ini Dopplernya bisa bunyi ya. Jadi cara nyalainnya kayak gini ya. Ini ditekan. Nah, ini nyala nih. Nanti di sini ada soundnya nih. Terus dikasih gel. Jadi teman-teman harus beli gel ya. Gelnya terpisah nanti ditaruh di sini. Ntar dia bunyi. Ditaruh di perut yang ada detak jantungnya, nanti ditempel aja nanti bunyi. Dan sesuai detak jantungnya muncul di sini nih. Hasilnya mantap ya. Ini namanya fetal Doppler ya. Ini nggak kaleng-kaleng ya guys. Bukan murahan, nggak kabar rusak, garansinya 1 tahun ya. Bisa dibeli, harganya di sini ya. Di keranjang kiri bawah. Kalau lagi diskon buruan dicekat ya karena stoknya terbatas ya.